Iha tempu dahuluk, buat hotu moris ho hakmatek. Ai-horis no balada sira fó protesaun ba malu. Ema mak kriasaun Nai Maromak nian ida ne'ebé ikus liu, atu tau matan no kuidadu ba balada no buat horis sira hotu. Ambisaun no matenek ema kriatura nian komesa buras iha mundu, hamenus no halakon natureza nia furak. Kondisaun ne'e halo Lafaek sente laran dodok. Nia komesa hanoin saida mak nia bele halo. Ha'u-nia rain ne'e furak tebes. Kuandu ha'u hateke husi foho Ramelau, ha'u sente hanesan ha'u iha lalehan. Furak tebes. Maibé iha sidade Dili, rai manas tebes. Mota tun, bee sa'e, ai-suar iha fatin-fatin. Halo ha'u dada iis mós la di'ak. No iha foho sira, ema tesi ai arbiru de'it. Hai, ha'u-nia oan sira. Mai rona ba ita-nia Papa nia liafuan iha karta Laudate Si. Saida mak Laudate Si? Mai ha'u esplika. Maluk timoroan sira, Amu Papa hameno mai ha'u iha nia karta ensíklika Laudate Si, katak Maromak kria mundu ne'e hanesan grasa mai ita, ne'ebé nakonu kriasaun ne'ebé furak tebes. Maibé, ita estraga buat barak tebes ona iha Timor-Leste mak hanesan: Ita ko'a ai arbiru de'it. Ita soe fo'er iha fatin-fatin. Ita taa ai sira. Ita estraga natureza tuir ita ida-idak nia lukru rasik. Amu Papa dehan, ita tenke tau matan ita-nia natureza, atu ita hotu-hotu moris iha dame no armonia nia laran.